Ado nak tentara Japang tu baliak lagi tiok pagi, Ngah? Ai. Di sudah gadang tu. Nampak dek Ngah tu? Ai. Dari simpang tu baliak lagi kamudian. Dari simpang sampai ka Lubuak Luang? Indak, ka Sintuak. Ka Sintuak. Bara urang nampak dek Ngah baliak lagi tu? Ado angga 10 urang tu. 10 urang. Apo je bahaso nan tadinga dek Ngah tu pas inyo baliak lagi tu? Lah, nak mancakap itu. Ndak pandai nyabuik bahaso Japang tu. Oh, jadi 10 urang ado komandan ciek di muko? Ya. Baliak lagi bahaso gadang-gadang. Taruih ka Simpang Ampek. Tibo ka Usang? Ndak, Simpang Ampek ni. Simpang Ampek, ya? Ya, tu baranti sinan. Baliak sangko, anu dulu ko, asrama. Sampai diam. Di ma asrama itu? Di BPP kini ko. BPP ma ko? Di Mudiak ko ado ko, kantua pertanian. PPL tu? Ya, PPL maksud. Oh, sinan tu kantua tu? Ya, sinan tu gudang sampai diam. Asrama sinan. Asrama sinan. Ya. Asrama model batu, kayu tu, ah? Kayu je nyo. Kayu je nyo? Ya, batu ko alun dikenal urang. Oh, alun kenal urang lai. Alun. Alah tibo Angah di asrama tu dulu tu? Alah. Bara incek asrama tu nampak dek Angah tu? Ado angga tigo. Tonggak batuang je. Tonggak batuang? Iyo. Nah, tu balindiang ko jo talang kawu ko. Batok jo tok ambiyo. Ambiyo. Berarti tigo nampak dek Angah, ya? Ya. Nyo lah kalah, nyo pulang ka nagari. Baru diambiak sampai tu pemerintah. Bara gadang asrama itu, Ngah? Oh, panjang. Panjang sangaik. Dibuek dari batuang lah. Di ateh jo ko. Di panjang tu rumah sekolah. Oh, takah rumah sekolah panjang ciek asrama tu, ya? Ya, kalau ndak kamuek panjang, dibelok-beloknyo. Oh, berarti takah rumah sekolah ya, kelas 1 sampai kelas 6 tu panjang lah ya? Ya. Bablok-blok tu ndak? Ndak. Oh, lansuang je ya? Rami nagari dulu maso Japang tu. Suruhan Japang banyak tu ka siko. Oh, banyak tentara Japang tingga siko ya? Ya. Dari Lubuak Aluangnyo, baoto ka siko. Di ma Angah nampaknyo baoto tu, nampak? Di rumah. Sabab rumah awak Jalan Gadang kan, ndak bara jauah lah. Dari siko sajauah awaknyo. 30 meter jauahnyo. Ya. Ya. Lai elok-elok urang Japang tu, Ngah? Oh, elok-eloknyo. Ndak baa-baa nyo. Sia je yang tentara Heiho di siko, Ngah? Ndak itu lah, namo. Sia je namo itu? Uyang Jamaik. Uyang Jamaik. Heiho tu? Ya. Ah, di ma nyo latihannyo tu, Heiho tu? Di Lubuak Aluang, di lapangan. Lapangan Sungai Abang tu? Ya. Oh, lapangan Sungai Abang tu tampek latihan dulu tu? Ya. Di Heiho tu nak bara banyak, nak urang bato tu kan. Uyang Jamaik sia lai? Si itu lai. Sia? Abdullah namo. Abdullah PO? Abdullah PO lah, dulu namo PO. Urang ma Abdullah ko? Urang bagian Tubuah Baru lai. Tubuah Baru, Abdullah namo. Suku? Suku Panyalai. Panyalai. Lain dari itu, ado ciek lai tu namo Anda. Namonyo nan ingek? Buyuang Anda. Buyuang Anda? Buyuang Anda Panyalai awak ko? Iyo. Heiho dulu tu? Tentara mah. Buyuang Anda anu, Sari? Iyo, tentara bana dulu mah. Heiho dulu tu? Ndak Heiho, tentara bana. Balando lah jalan, nyo lah jadi urang biaso tu. Oh. Oh, berarti Andah ko kesatuannyo apo dulu, Kompi, ya? Ndak tahu lah. Ndak tahu lah. Kompi-kompi yang Angah ingek waktu zaman parang jo Balando tu, apo Angah ingek tu? Ndak tahu lah. Kompi Bakapak, Bakipeh. Barayun. Ah, Barayun. Barayun tu sia je urang itu? Urang Dagek sebetulnyo. Urang Dagek itu? Ndak ado urang situ. Ado lah. Kompi Barantai. Ya, ndak ado situ satu dah. Oh. Kompi Barayun tu Basobok jo Angah tu? Baik. Di ma basobok tu? Di kampuang. Di kampuang kan ka rami dek tentara tu ko. Di Simpang Tigo ko? Yo. Di ma bakumpua tu di Simpang Tigo tu? Oh, ado di rumah sia dulu ko. Rumah tatingga tu sabananyo. Kalau Suman PR? Bagian polisi tu. Polisi tu. Waktu parang jo Balando, nyo lah jadi polisi tu. Lah. Di ma nampak di niak inyo basanjato dulu waktu parang jo Balando tu? Suman PR tu. Di Simpang Ampek, di kampuang. Sadang manga waktu tu, ah? Sadang lalu nian dari rumah. Nyo pistol apo sanjato panjang? Panjang. Panjang sanjato. Nunggu inan ko nyo nak kan ndak urang situ. Nan kampuang jauah ko Guru Dinar ko. Oh, Guru Dinar ko waktu parang Balando nyo lah kamari ko? Alah. Alah, manga itu? Nan, seolah-olah apo ko, seolah tentara anu ko. Ba? Tentara, namo tu, tentara ikutan. Tentara ikutan. Ya. Oh, di ma nampak dek Angah tu? Di Simpang Ampek. Simpang Ampek. Di tahun bara tu? Tahun 46. 46. Alah kenal Angah jo samo Buya Dinar ko dulu, ah? Alun. Alun. Kenal awak dek nyo lah dari zaman 83. Tu baru awak kenal. Waktu Angah caliak di Pampek, nyo lah mancik sanjato tu? Alah. Apo sanjato tu? Badi, badi Japang kalau. Badi Japang. Apo namo badi Japang itu? Itu ndak tahu namo.